dir zot ki Seselwa fini ganny ase avek zot. Pou napa ankor ki pou pe plenny se ma fot. Dan prosen eleksyon nou tou nou pou pil lo zot. Li parey le 21, li zwe zis dan later menm li. Bann zafer pye dibwa montanny pa tro tro roule, dan later menm, donn li later. Sa i zwe ladan. Donn li en gro lanmen silvouple, Flory Larue. Alright. Sa i Fors Royal. Me akoz nou la? Akoz nou pe travay? Zis zot ki pou kapab met nou dan State House. Zis zot ki pou kapab travay ki sa pei demen i ganny gouvernman LDS. Nou bezwen zot tou, sakenn zot, sa sanzman ki pou vini byento, me i pou vin atraver zot, akoz zot ki pou fer li arive pour nou. E les mwan dir zot, mon war plis Parti Lepep ki vin kot mwan, akoz zot pe vire, zot pe war lalimyer. Se pour sa ki mon pou kit mon laport ouver. I annan en msye ki zot in apel li taler Prezidan For, mwan, mon apel li Prezidan Fay. Akoz i fay. Akoz i pa pe fer sa travay ki en zonm for i devret pe fer. Ler ou for, ou pran desizyon. Ler ou for, ou tann en dimoun pe kriy bare voler, la i pase laba, ou tyonbo sa voler. Akoz ler mon get sa bann boug ki ansarz mon pei, mon le gele. Akoz sa bann dimoun zot napa sa kouraz. Zot napa sa lafors. Zot fay. Be in ler pour zot kile. LDS lafanmir, met zot de lanmen anler, la get zot en pe la anba, we. Met zot paviyon en pe plis anler, fer flote, la get konman lekleraz. Pour dir LDS, napa okenn lezot gouvernman ki al o pouvwar, nou pe al met Ramkalawan dan pouvwar, nou pe al met Ramkalawan State House, e 2020, nou pe al mont State House, e nou pou shower zot. Konmela, i annan bann manm SPPF, Parti Lepep, ki pe pas partou, pe fer bokou propagann. Zot in mete konmkwa pour sey enfliyans Seselwa, SPPF, SPUP, ki ti lager pour lendepandans. Zot ti fer lot propagann ki se SPUP, SPPF, ki ti anmenn ledikasyon pour tou. Zot in fer lot propagann konmkwa se zot ki ti distribye later. Mon bann zanmi, tanto, mwan ki'n ladan plis ki 40 an, fodre mon fer sorti laverite, ki nou anter sa bann propagann a zame, akoz tou sa bann propagann se bann mansonz. Bann lider SPUP, zanmen zot in lager pour lendepandans. I pa'n arive dan zistwar Sesel. SPUP ti lager pour ganny en lapas pour zot fer koudeta. SPUP ti fer lager pour zot ganny en loportinite pour fer traizon. Zot ti fer lager pour ganny loportinite pour fer krim kont sa pep. Zot ti fer lager pour zot ganny loportinite pour zot devaliz sa pei pour anbeli zot lekor. SPUP, SPPF, zanmen, zanmen dan son lavi in pran later pour distribye ek Seselwa. Lentansyon SPUP ler i ti pran later, sete pour pini pini bann propriyeter ki pa ti siport zot. Sa bann propriyeter ki ti war pour dir zot ti al Tanzanie avek fizi pe train. Zot ti pran later pour pini dimoun. Mon bann zanmi, se zot atraver LDS ki'n anmenn lendepandans dan sa Sesel. Taler mon tann dir nou pran State House. Lekel ki pran State House? E mon'n regard dan lafoul. E anmezir ki mon'n regard dan lafoul, enn bann keksoz ki'n vreman tous mwan, se letan mon'n war bann dimoun ki oparavan ti siport Parti Lepep, me ki ozordi pe siport LDS. Mon anvi, lo lapar LDS, dir avek zot, welcome, welcome. Akoz nou dan LDS, nou en parti politik ki pe travay pour tou Seselwa. Nou'n devwal en kantite koripsyon. Nou'n devwal en kantite mansonz. Nou'n montre avek lepep Seselwa ki mannyer nou larzan in disparet. Seselwa fodre i repran son pei e nou dan LDS, nou determinen pour nou repran nou pei. Nou annan en gouvernman ki per pour pran desizyon. Nou annan en gouvernman ki pe mazin zis reeleksyon. Nou annan en boug ozordi State House ki li i santi bezwen zwe bon boug. E letan i pe zwe bon boug, nou pei pa avanse. Fodre nou fer atansyon akoz sa size drog anba Patrick Herminie i pe vin en size politik. E sa gouvernman, malerezman, pe zwe avek drog zis pour anbet nou bann zenn pour zot kapab ganny eleksyon. Sa i en aksyon ki pa responsab. E la mon pe dir avek zot, Mardi dan Lasanble, mon pou dir avek Macsuzy Mondon, mon pou dir avek Herminie dan zot figir, aret servi drog pour rezon politik. Pour nou ariv State House, fodre sakenn antre nou i travay. Fodre sakenn antre nou i pran li konman nou devwar pour nou koz avek nou bann zanmi, pour nou pas mesaz avek nou bann zanmi. Parski ozordi, se pa zis nou ki la lo sa stage ki kapab fer sa travay. E mon anvi, ankor enn fwa, felisit zot pour lafason ki zot travay, swa lo Facebook, swa konman en aktivis, swa letan en dimoun i anbark dan zot loto. Sesel i bezwen nouvo eleksyon prezidansyel. Nou bezwen en nouvo eleksyon prezidansyel pour ki lepep Seselwa i ava elekte en prezidan sorti dan LDS ki ava pran desizyon e ki ava anmenn sa pei devan. Eski nou anvi eleksyon? Eski nou anvi eleksyon prezidansyel? Les mwan dir zot ki Seselwa fini ganny ase avek zot. Ou napa ankor ki pou pe plenny se ma fot. Dan prosen eleksyon nou tou nou pou pil lo zot.